اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منهما نسينا، علمنا منهما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: bersedialah dengan sabar menghadapi kesulitan dan kesusahan, dan jauhkan diri dari manusia dan dari keinginan dunia atau akhirat, agar kamu berjaya bersatu dengan Allah dan hampir dengannya. Dan kemudian itu barulah kamu boleh mendapat apa yang kamu kehendaki. Kamu akan diberi kemuliaan dan ketinggian pangkat di sisi Allah. Betul kan? Jika kamu telah masuk dalam golongan yang diberi Allah kehormatan, kasih sayang dan rahmatnya, maka tunjukkanlah sopan santun dan akhlak yang baik, dan jangan kamu merasa tinggi diri dengan kurniaannya itu, agar kamu tidak lupa tentang kewajipan kamu terhadap Allah, dan agar kamu tidak condong kembali kepada kejahilan dan kegelapan kamu yang mula-mula dulu. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ayat 72 surah 33. Sesungguhnya kami telah mengemukakan amanah kepada langit, bumi dan gunung-gunung. Maka semuanya enggan untuk memikul amanah itu, dan mereka khawatir akan mengkhianatinya. Dan dipikullah amanah itu oleh manusia. Sesungguhnya manusia itu amat zalim dan amat bodoh. Firman Tuhan lagi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالْبَشِّ وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا. Ayat 11 surah 17. Dan manusia mendoa untuk kejahatan sebagaimana ia mendoa untuk kebaikan. Dan manusia adalah bersifat tergesa-gesa. Pelihara hati kamu daripada condong kepada apa yang telah kamu tinggalkan tentang manusia. Hawa nafsu, keinginan, usaha, kehilangan sabar, redha, dan bersesuaian dengan Allah semasa ditimpa kemalangan dan kesusahan. Sebaliknya, kamu hendaklah menyerahkan diri kamu kepada Allah, seperti bola di kaki pemain bola, atau seperti bayi di pangkuan ibunya, atau seperti mayat di tangan pemandi-pemandinya. Butakan hati kamu kepada apa sahaja selain Dia, supaya kamu pandang tidak ada yang lain kecuali Allah. Tidak ada yang wujud, tidak ada yang memudaratkan, tidak ada yang memanfaatkan, tidak ada yang menolak pemberian atau yang memberi. Semua itu si Dia itu jua.
Anggaplah makhluk itu semasa kesusahan dan penderitaan sebagai tali cemeti dari Allah yang Maha Agung, yang dengannya Allah memukul kamu semasa kebahagiaan dan keselamatan. Anggaplah makhluk itu sebagai tangan Allah yang memberi rezeki kepada kamu. Okey, kita sambung lagi pengajian kita merujuk kepada syarahan yang ke-50. Dan kita telah pun berbincang pada awal syarahan ke-50 termasuk sinopsisnya. Nak bawa ke mana? Termasuk sinopsisnya, iaitu berkaitan dengan kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Berkaitan dengan berfikir, gitu kan? Berkaitan dengan berfikir kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kita maksudkan berfikir di sana adalah sesuatu yang perlu difikirkan, itu. Kan? Sesuatu yang perlu difikirkan, sesuatu yang tidak boleh diabaikan oleh kita. Nah, apapun keadaan kita, apapun kedudukan kita, kita perlu memikirkan kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, satu sisi kedudukan itu kita bilang hubungan, memikirkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sisi lain yang lebih halus ya, atau sisi tafsiran hubungan itu adalah memikirkan jauh dekat kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita bincang kemarin. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang begitu, orang yang sentiasa berfikir itu. Dan sebagian ulama mengatakan lalai daripada Allah adalah lalai daripada memikirkan jauh dekat kita terhadap jauh dekat kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, nanti kita jumpa banyak dalam kitab-kitab ke, dalam nasihat-nasihat ke, maupun dalam hadis baginda Nabi SAW sendiri, dalam Al-Quran pun. Nah, kita jumpa dengan ayat dengan istilahnya lalai. Kan? Lalai terhadap Allah. Lalai terhadap Allah. Nah, apa maksud lalai terhadap Allah? Walid sebut dulu ya. Lalai terhadap Allah adalah tidak memikirkan. Nah, itu. Tidak memikirkan urusan, sisi lain bilang urusan, atau jauh dekatnya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Jadi kita jangan lalai. Mudah-mudahan. Okey, jadi itu sinopsisnya. Dan kita juga berbincang panjang terkait dengan jika kita jauh daripada Allah, apa yang sepatutnya kita buat. Nah, begitu kan? Jika kita sedar kita jauh daripada Allah, nah apa yang patut kita buat? Apa tindakan yang patut kita ambil? Jangan berdiam diri begitu saja. Nah, itu semua kita bincang sudah. Okey, ini malam kita sambung kata musannif rahimahullah ta'ala. Bersedialah dengan sabar menghadapi kesulitan dan kesusahan. Nah, tiba-tiba bilang bersedialah dengan sabar menghadapi kesulitan dan kesusahan. Nah, kenapa? Kerana apabila kita berfikir, dan kita sedar keberadaan kita jauh dengan Allah Subhanahu wa taala, nah kemudian kita bertindak. Kemudian kita bertindak untuk mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala, maka di sana bermulalah ujian-ujian yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini terkait dengan syarahan yang kita belajar sebelumnya. Ada ujian gitu kan? Bahkan hidup kita ini adalah ujian. Adapun ujian itu ada berapa jenis ya? Ada berapa tujuan? Ada 3, 4 tujuan. Ada 3 tujuan ke 4 tujuan? 4 misi. Nah, kau sebut satu-satu. Sebagai lelaki Melayu terakhir, hero Malaya.
tengok kitab, tengok saja apa. Kau bukannya Al-Hafiz. Nah, ujian sebagai apa? Boleh tulis. Supaya kita nantinya insya-Allah ingat. Walaupun bukan ingat, lupa. Nah, tujuan ujian. Nah, ada berapa? 1, 2, 3, 4. Berapa? Apa satu? Yang pertama apa? Menghukum. Yang kedua? Naikkan taraf. Naikkan taraf. Ketiga? Membersihkan ruhaniyah. Nah, yang keempat? Menjadi orang pilihan. Okey. Nah, ini tujuan ujian. Nah, kita belajar sudah. Kita kaitkan saja. Nah, dalam arti kata yang lain, rupa-rupanya hidup itu adalah ujian, dan ujian itu terkait dengan 4 tujuan ini. Nah, begitu saja. Ujian itu terkait dengan, pertama, Allah menghukum kita. Justru kerana kita ada dosa, kita berdosa, itu kan? Ada kesalahan-kesalahan yang tersabit dengannya dosa. Begitu, pendosa. Itu istilah makil, kan? Nah, kesalahan itu biasa sebenarnya, kan? Tetapi di sebalik kesalahan itu kau menjadikan dia pendosa. Okey. Jadi Allah Subhanahu wa taala menghukum kita. Bila Allah menghukum itu? Itu pertanyaan. Yang terkait dengan syarahan ini adalah bila. Ya kan? Atau menaikkan taraf. Nah, menaikkan taraf kita belajar sudah, menaikkan maqam kita sebagai perkembangan kepada ruhaniyah kita. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Sungguh diciptakan manusia itu untuk berkembang. Nah, sebagai perkembangan manusia, bukan jasmaniahnya saja, termasuk ruhaniyahnya. Nah, perkembangan itu berlaku dalam bentuk ujian. Nah, dengan ujian itu Allah menaikkan taraf sesuai dengan perkembangan kita. Nah, begitu belajar sudah. Yang ketiganya, membersihkan rohaniyah kita. Ujian juga bertujuan membersihkan rohaniyah kita. Kenapa? Nah, kerana rohaniyah kita itu ada kalanya penuh dengan syirik. Nah, jika tidak syirik, penuh dengan nifaq. Jika tidak nifaq, penuh dengan fasik. Nah, ujian itu bertujuan membersihkan semua itu. Membersihkan syirik kita jika ada. Membersihkan nifaq jika ada. Membersihkan fasik jika ada. Nah, dalam arti kata yang lain, membersihkan kotoran-kotoran rohaniyahnya, itu kita bilang. Okey? Dan yang keempatnya, ujian itu bertujuan menjadi pilihan Allah Subhanahu wa taala yang kita simpulkan sebagai ahlillah. Nah, orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ahlillah semestinya menempuhi ujian demi ujian. Itu kan? Nah, okey. Persoalan besarnya bila ujian-ujian itu bermula. Nah, secara umumnya ujian-ujian itu bermula apabila kita berakal dalam kehidupan. Itu secara umumnya. Nah, bila kita berakal, okey. Nah, kau berakal bila? Umur 13. Nah, ada orang berakal umur 12. Ada orang berakal umur 10. Mizi berakal umur 9 saja dia. Tahu sudah dia. Kan? Jadi sebab itu Mizi boleh menikah sudah. Dan dengan sebab itu Yanti jongangnya tunggu-tunggu saja. Siapa nama? Yana. Yanti pula. Okey. Okey, nampak sudah? Okey, jadi boleh sebut apa tadi?
secara umumnya ujian-ujian itu bermula sejak kita aqil baligh. Berakal ai dalam konteks fiqhnya aqil baligh bilangnya begitu. Okey. Nah, adapun pada sisi tasawuf, pada sisi ilmu tasawuf, ujian itu bermula bila kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu bezanya. Ya, di sisi fuqaha, nah ujian itu bermula sepanjang hidup secara umum. Sejak kita berakal bilang, kan? Di sisi ilmu tasawuf yang sedang kita bincang ini, sedang kita terlibat ini, ujian itu bermula apabila kita kembali. Sebagian ulama menghalusinya dan mengatakan sejak kita mau kembali kepada Allah, kita sedar untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bermula di situ. Jelaskan. Nah, masa kita jadi hantu tidak ada hal. Masa kita jadi hantu, kalau kita tidak hadiri hantu pun kita serupa hantu. Kalau tidak serupa hantu pun macam hantu. Kalau kita tidak macam hantu pun seperti hantu. Memang hantu, sembang hantu, makan hantu semua. Betul kan? Faham tak? Nah, jadi ketika itu tidak ada, seolah-olah tidak ada ujian dalam konteks yang kita sedang bincang ini, dalam konteks ilmu tasawuf ini, seolah-olah seperti tidak ada ujian. Sebab itu kita lihat orang yang tidak orang yang tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang dalam keadaan hidupnya dalam keadaan bergelumang dengan maksiat, dalam keadaan yang tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita lihat seperti senang saja hidupnya. Begitu kan? Syok saja pandangan kita, okey? Nampak bagus saja. Nah, orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala ada kesulitan itu, ada kesulitan ini, kepayahan itu, kepayahan ini, seolah-olahnya begitu. Ya kan? Nah, persoalannya kenapa? Kita jawab sudah tadi. Nah, itu yang kita jawab tadi. Ujian Allah SWT bermula ketika kita sedar diri untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bermula di situ. Ini bermaksud ketika kita dalam keadaan maksiat tidak taat, nah Allah biar saja kita. Dan kita terbiar begitu saja. Seolah-olahnya begitu. Nah, ketika kau sedar dan mau kembali kepada Allah SWT, nah Allah mengujimu. Betulkah kau mau kembali? Betulkah kau sedar diri? Nah, begini. Nah, itu bermaksudnya. Dan kemudian barulah berlaku rentetan yang kita catatkan di belakang. Kau salah, kau dihukum dulu. Kan? Kemudian Allah mengangkat tarafmu. Kemudian Allah membersihkan rohaniamu. Dan kemudian Allah memilihmu sebagai ahlinya. Nah, begitu. Faham tak? Semua orang berlaku begitu. Faham tak? Nah, kita ada tamu baru. Siapa namamu? Kuat sikit. Satu-satulah. Nama cik apa? Nama cik ialah begitu. Janganlah. Nama apa? Munirah. Duk mana? Tasik Junjung. Orang mana? Kedah. Macam tu. Satu-satu. Saya bernama apa? Daripada mana? Macam tu. Semua kena macam tu. Semua orang kena macam tu. Munirah binti apa? Ismail. Ismail bin apa? Ismail bin Omar. Jadi dekat tu sudah. Kemudian daripada mana tadi? Daripada Junjung. Daripada Junjung. Junjung Kulim. Orang Bang Nazri, Pecik Nazri punya orang. Orang Junjung Kulim. Okey, tak apa. Dia hari ini hari pertama dia di pondok kita. Dan kita mengalu-alukan kedatangannya. Malam ni kita makan nasi biryani, rusa bakar. Okey. Nah, terus. Jadi kerana itu bersedialah di situ. Ya kan? Kerana kita adalah orang yang kembali kepada Allah. Dengan kesedaran kita kembali kepada Allah. Tidak kira kita kembali 10 tahun yang lalu, 5 tahun yang lalu, 2 tahun yang lalu. Nah, kita andaikan kita sedang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita andaikan begitu kan? Nah,
Justru kita orang yang kembali kepada Allah, maka bersedialah. Itu. Kita perlu bersedia. Untuk apa? Dengan sabar. Nah, bersedia dengan sabar. Alat persediaan itu adalah sabar namanya. Sifatnya itu adalah sabar. Nah, sediakan diri kita dengan sabar menghadapi kesulitan dan kesusahan. Kita belajar sudah itu. Ujian itu sifatnya kesulitan, sifatnya kepayahan. Yang kita istilahkan dalam malapetaka, bala bencana. Apa lagi satu? Musibah. Nah, kita istilahkan itu kan. Nah, yang namanya malapetaka, bala bencana, musibah, semua itu adalah bagian daripada kesulitan dan kesusahan. Jelas sudah itu? Okey. Nah, jadi bersedialah dengan sabar. Bersedialah dengan sabar. Bersedia adalah diri. Sabar adalah sifatnya. Kita belajar sudah itu kan? Sifat apa sabar? Sabar adalah sifat apa? Sifat ruhaniyah. Kau bilang sifat apa, Mizi? Hah? Sifat? Wasilah. Nah, kenapa tiba-tiba jadi sifat wasilah pula? Tidak pernah aku ajar sifat wasilah. Sifat wasilah. Ada sebut? Bab apa? Tentang apa? Tentang apa? Tentang apa? Mesti ada tentang. Poinnya, tajuknya apa? Itu tentang sifat wasilah, sifat penghubung. Kan? Okey, tak apa. Jadi balik kepada hal kita, bersedialah dengan sabar. Sabar adalah sifat bagi rohaniyah. Kan? Sedangkan rohaniyah itu ada 9 sifatnya. Okey, belajar semua orang sudah. Ada 9 sifatnya dan salah satunya adalah sabar. Nah, tadi Mizi bilang, ya, sabar adalah sifat wasilah. Kenapa sifat wasilah? Kerana dia yang menyebabkan kita boleh melakukan ibadah, boleh melakukan ketaatan. Nah, itu dari sisi sabar adalah sifat wasilah. Kita bukan berbincang tentang itu. Kita berbincang tentang persediaan dasar. Dengan yang mesti ada kepada kita adalah sabar. Sabar untuk apa? Untuk menghadapi kesulitan dan kesusahan. Nah, itu. Jadi di sana kita perlu belajar sabar itu apa. Gitu kan? Nah, jika kita tidak tahu sabar itu apa, kita cuma dengar sabar. Kalau cuma dengar sabar, berarti sabar itu cuma satu istilah saja. Kan? Sabar itu cuma satu istilah. Praktisnya kita tidak tahu macam mana. Melainkan kita belajar. Gitu kan? Nah, jadi belajar sudah kita sabar itu apa. Nah, nanti kita belajar khusus. Semua 9 sifat rohaniyah itu kita belajar khusus melalui apa? Melalui kitabnya Mukasyafatul Qulub. Yang ada sudah pada semua orang. Ada sudah kan? Semua orang ada kan? Nah, nanti Walid baca sekali lah. Jalan saja bro. 2 minggu habis satu kitab. Alim sudah. Kan? 2 minggu habis satu kitab. Alim sudah. Masya Allah. Okey. Bersedialah dengan sabar menghadapi kesulitan dan kesusahan. Nah, jadi apabila kita memilih untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, nah di situ bermulalah yang namanya kesulitan dan kesusahan. Yang istilah induknya adalah ujian, ya. Istilah induknya adalah ujian. Bentuknya berbeza-beza. Macam-macam bentuk ada. Ada orang diuji begitu, ada orang diuji begini. Macam-macam. Ya? Okey. Dan jauhkan diri, dan katanya, dan ataf daripada bersedialah itu ataf daripadanya, dan jauhkan diri dari manusia. Jauhkan diri dari keramaian yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini sebagai apa? Sebagai termasuk di dalam persediaan kita untuk menghadapi kesulitan dan kepayahan, atau induknya adalah ujian apabila kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi
Dan jauhkan diri dari manusia, dari keramaian yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita belajar dalam syarahan yang ke-6. Ya. Ingatkah? Nah, ingat Pak. Dalam syarahan yang ke-6. Nah, dilihat syarahan yang ke-6. Nah, baca rantau, kasih kuat-kuat seperti hero Malaya terakhir. Jangan macam perempuan, Pak. Kau buka-buka macam perempuan saja suara kau. Kuat sikit, Pak. Teriak-teriak begitu. Ha. Jauhkanlah diri kamu. Baru keluar sikit jantannya. Lagi sikit, Pak. Jauh. Begitu. Okey. Jauhkanlah diri kamu dari orang ramai dengan perintah Allah. Jauhkanlah diri kamu dari orang ramai dengan perintah Allah. Nah, itu kita sebut sudah tadi. Meninggalkan keramaian-keramaian yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kenapa? Karena manusia itu sangat suka dengan keramaian-keramaian. Semestinya semua orang suka keramaian, Pak. Pesta itu, pesta ini. Parti itu, parti ini. Kan? Sampai-sampai luar daripada bentuk parti. Nah, di mana orang ramai berkumpul. Nah, dia pun syok mau berkumpul sama. Wah, itu merupakan sebahagian daripada tabiat manusia. Nah, rupa-rupanya kita perlu jauhkan keramaian-keramaian yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sebaliknya, kalau kau suka keramaian, nah kau suka saja keramaian-keramaian yang boleh menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, begitu. Fahamkah Mimi? Nah, kau jangan lagi syok-syok mall-mall itu. Kau jangan lagi syok pasar malam. Kau jangan lagi syok apa? Tamu pagi, tamu petang, tamu malam, tamu subuh, macam-macam tamu. Nah, kau jangan syok. Dan kau perlu syok apa? Majlis ilmu di masjid. Nah, begitu. Keramaian-keramaian yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sebut pada syarahan yang pertama di awal-awalnya. Nah, kemudian kau baca faz. Yang kedua. Nah, keluarkan suara jantanmu. Kuat, Pak. Okey. Dan dari nafsu, ataf daripada yang pertama tadi, jangan ikut nafsu, ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Apa perbezaannya? Tiap-tiap perintah Allah Subhanahu Wa Taala itu nantinya bertentangan dengan hawa nafsu kita. Nah, begitu. Jadi ikut perintah Allah walaupun bertentangan dengan hawa nafsu kita. Tinggal hawa nafsu kita. Nah, begitu maksudnya. Dan terus baca kau Mimi, suara jantan juga aku mau. Tengok, keluar suara perempuan itu. Buat apa aku mau suara jantan? Dan dengarkah kamu orang? Tidak. Nah, kau yang baca miji, kesian dia apa? Kau yang tidak dengar. Dan dari kehendakmu dengan lakuannya. Dan dari kehendakmu keinginanmu yang terlalu banyak. Dan dari kehendakmu keinginanmu. Sesungguhnya kita ini banyak keinginan. Macam-macam keinginan ada. Keinginan itu, keinginan ini yang telah selesai, yang tidak selesai, yang kita frust kerana tidak selesai. Nah, semua ada, kan? Nah, banyak keinginan kita. Nah, tinggalkan keinginan kita itu. Sesuaikan dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala saja. Nah, begitu maksudnya. Nah, ketiga-tiganya itu apa tujuannya? Baca Sofia. Sambung tadi, ada tujuannya kan?
Ha. No, kau sampai tidak tengok, bawa boleh tenang cerita. Tidak nampak. 4 mata pun kau tidak nampak lagi. Terus. Nah, tujuannya agar diri kamu layak menjadi bekas untuk diisi dengan ilmu Allah. Nah, itu tujuannya. Jadi, apabila kita bercakap tentang apa? Tentang menjauhkan diri kita dari orang ramai yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT, tujuannya adalah untuk diri kita menjadi bekas, layak menjadi bekas untuk diisi dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu tujuannya. Faham tak? Nah, kalau kita syok campur dengan keramaian-keramaian begitu begini yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, maka selama itu kita tidak layak, diri kita tidak layak menjadi bekas untuk diisi dengan ilmu Allah. Selama mana diri kita tidak layak untuk menjadi bekas diisi dengan ilmu Allah, maka selama itulah ilmu tidak akan melekat di dalam diri kita, tidak melekat pada diri kita. Istilah lain, ilmu tidak masuk ke diri kita. Kau dengar sini, keluar sini. Dengar sini, keluar sini. Dengar sini, keluar sini. Dengar sini, keluar sini. Nah, lagi teruk, keluar sini, keluar kut buntut pun keluar juga. Faham gak, Jul? Nah, sebab itu kaitan dengan ilmu itu penting. Banyak disiplin. Perlu difahami. Dengan? Nah, ada orang belajar, tidak faham-faham. Tidak faham-faham. Nah, barangkali ada faktornya. Ya kan? Ya, mungkin faktornya itu. Yang kita bilang tadi, tidak layak menjadi bekas. Nah, itu. Jadi untuk melayakkan kita menjadi bekas, pertama, kita perlu meninggalkan kesukaan kita berupa keramaian-keramaian yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, itu pertama. Yang kedua, perlu meninggal ikut hawa nafsu. Nah, ikut perintah Allah, sekalipun bertentangan dengan hawa nafsu kita. Nah, begitu. Dan yang ketiga, perlu meninggalkan keinginan-keinginan kita yang berbagai-bagai, yang bermacam-macam. Nah, sebaliknya, ajar diri kita bernaung di bawah kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, begitu. Faham gak, Jul? Nah, itu. Nah, terkait dengan yang kita sedang bincang ini, apa sebutnya? Katanya, dan jauhkan diri dari manusia. Nah, kita pakai saja yang telah kita belajar. Jauhkan diri dari manusia artinya menjauhkan diri dari orang ramai yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana Mizi ada kekasih yang namanya Iyana Jongang misalnya. Nah, kau tinggalkan saja Mizi jika dia tidak menghubungkan kau dengan Allah. Kau bilang dia terus terang, abang mau menjadi hamba Allah yang baik. Kau asyik ajak dating saja. Nah, aku tidak mau, bang. Kalau kau mau jadi kekasihku, datang belajar di pondokku, dia bilang begitu. Faham tak? Nah, caranya. Kau asyik mau teleponku saja. Walid marah sudah aku pinjam telefon. Kadang-kadang aku pinjam 1 hari, 3 hari baru ku hantar. Ini semua kerana kau saja. Nah, kau bilang dia begitu. Faham tak? Dan katanya, dan dari keinginan. Nah, itu sambung ayat tadi, sambung yang syarahan yang ke-6 kita sebut sudah tadi. Ya kan? Dan termasuk meninggal, termasuk apa? Termasuk jauhkan. Ataf sudah itu. Termasuk jauhkan. Jauhkan diri dari keinginan, satu-satu ya. Dari keinginan dunia katanya. Jauhkan diri kita dari keinginan yang kita bilang tadi, keinginan yang tidak pernah habis. Mana ada orang pernah habis keinginannya, melainkan mau mati saja. Kan? Keinginan itu berbagai-bagai. Ada yang mau jadi fairy tale, ada mau jadi pramugari, ada mau jadi artis, ada mau jadi model. Macam-macam mau jadi kan. Nah, keinginan. Nah, satu peringkat. Nah, satu peringkat lagi, keinginan lagi satu peringkat. Datang lagi satu peringkat, ada keinginan lagi. Nah, keinginan itu tidak pernah habis. Cumanya
benar atau salah, itu saja, kan? Nah, yang dibimbangi adalah keinginan-keinginan yang salah. Dan termasuk keinginan-keinginan yang salah itu di sisi para ulama kita tasawuf, ahli tasawuf, ahlillah, adalah keinginan-keinginan yang melampaui kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekalipun keinginan itu betul, kan? Melampau. Nah, ada juga di situ, isu itu ada juga dibincangkan oleh para ulama. Keinginan kita itu betul, tapi melampaui kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, nanti kita bincang panjang tentang itu. Okey? Nah, kita cakap yang ini saja. Dan termasuk jauhkan diri dari keinginan dunia. Apa maksud keinginan dunia? Sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu keinginan dunia. Keinginan-keinginan terhadap sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, banyak keinginan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Betul kan? Betul tak? Nah, apa contohnya? Contohnya cantik. Cantik menghubungkan kita dengan Allah ke Faz? Kau cerita apa? Walid tanya. Adakah cantik itu menghubungkanmu dengan Allah? Cantik menghubungkanmu dengan Allah. Nah, kau siap maskara. Jadi lotong sudah. Biru di sini, merah di sini. Lagi color apa? Kuning pun ada. Kuning di sini. Masya Allah, Jul, kau cerita orang mana? Aku tidak pernah tengok tu. Okay. Nah, jadi kau siapkan begitu begini, make up begitu begini, kau make up. Nah, ada hubungan enggak dengan Allah Subhanahu wa taala itu? Tiada. Nah, kalau tiada, tinggalkan saja make up itu. Buat apa? Kecuali nanti kau punya suami, nah kau bermake up itu untuk suamimu. Nah, itu di sana ada sunnahnya kan? Ada hadis tentang itu, betul kan? Jelas kan? Faham tak? Nah, itu. Walid mau cerita contoh keinginan dunia. Nah, itu. Keinginan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Walid mau cerita itu. Nah, ada banyak keinginan-keinginan kita sebenarnya tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala pun. Faham tak? Nah, Walid juga kalau kira keinginan, macam Walid cerita dengan kamu orang. Walid mau beli kapal, tahu kan? Nah, kalau Allah izin padaku, 2 tahun akan datang aku beli kapal. Jika Allah izin kepada. Karena itu cuma keinginan, aku tidak mengejarnya. Tapi jika Allah izin kepadaku 2 tahun kemudian kamu orang lihat aku beli kapal satu. Yang paling murah aku tengok 2 juta, 2.4 juta. Aku beli, Pak. Orang tengok. Beli jual. Nah, itu keinginan. Aku mau bawa orang pergi Mekah naik kapal saja. Bilang keinginan kan, Jul? Nah, di mana yang menghubungkanku dengan Allah kapal itu? Aku bawa orang pergi Mekah naik kapal. Nah, itu saja yang menghubungkanku dengan Allah. Yang lain-lain tiada. Betul kan, Jul? Nah, buat apa? Okey. Jadi banyak keinginan. Kau kasih satu contoh, Mizi, apa keinginan duniamu? Apa contoh keinginan dunia kau, Mizi? Cerita. Yang tidak menghubung. Keinginan dunia di situ maksudnya sesuatu keinginan yang tidak menghubungkan kau dengan Allah. Tapi kau ada keinginan itu apa? Kau cerita sikit. Nah, kalau kau mau menikah, itu menghubungkan kau dengan Allah. Betul, jujur ya. Kau mau menikah 1 kah, 2 kah, 3 kah, 4, itu adalah menghubungkan kau dengan Allah. Nah, yang tidak menghubungkan kau dengan Allah apa? Nah, Walid mau lihat kau faham atau tidak. Nah, itu Walid tanya. Apa Anjong? Masuk kom. Apa itu masuk kom? Pertandingan. Oh.
Oh, ada pertandingan ya. Nah, Walid mana tahu, Pak. Nah, kalau ada pertandingan, ada syubhat di situ. Mungkin jadi judi, nah itu haram sudah. Nah, itu berdosa, Pak, kan? Kalau ada unsur-unsur perjudian, nah itu Walid maksudkan. Nah, sekarang keinginan itu tumbuhnya macam cendawan lepas hujan saja. Nah, sekarang Mizi main ikan. Daripada ikan itu tumbuh bah keinginan ini. Dia mau kaya dengan ikan. Nanti ku jadi jutawan. Dia pun berangan-angan bah jutawan ikan laga. Nah, itu bah keinginan yang muncul kan. Nah, sampai keinginan itu jadi angan-angan dan sebagainya. Paham tak? Nah, semua ini perlu dijauhkan. Termasuk perkara yang kita perlu bersedia tadi. Bersedia untuk menjauhkan keinginan-keinginan dunia itu. Keinginan-keinginan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Nah, tidak kira apa, sejauh mana dia mempengaruhi kita, nah kita perlu belajar untuk menjauhkannya. Faham tak? Kita perlu mendidik rohaniah kita terkait dengan sifat sabar tadi. Sabar menjauhkannya. Sabar meninggalkannya. Nah itu. Amen. Kadang-kadang keinginan kita mau berkumpul dengan kawan-kawan ramai-ramai. Yang dulu-dulu, yang isap gam. Yang mabuk ketom. Ketom tiada apa? Tuhau. Mabuk tuhau. Gitu kan. Nah, jika itu keinginan, maka itu termasuk keinginan dunia. Faham tak? Nah, perlu dijauhkan apapun. Nah, maksudnya apa? Oh, kalau begitu kita perlu tinggal semua. Tidak, Pak. Yang tidak menghubungkanmu dengan Allah. Nah, di sana ada klasifikasi kan? Di sana ada klasifikasi. Kita perlu memilih. Yang ini menghubungkan kita dengan Allah. Silakan. Yang ini tidak menghubungkan kita dengan Allah. Tinggalkan. Nah, itu saja. Bukan susah. Ada banyak yang menghubungkan kita dengan Allah. Nah, silakan. Ada banyak yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tinggalkan. Itu saja. Nah, kita mau kembali kepada Allah, kita tidak bersedia meninggalkan sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nescaya dia menarik kita lebih kuat, lebih hebat lagi daripada perasaan mau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu hakikatnya. Nah, sebab itu orang yang datang kepada kebaikan, kembali dia kepada keburukan, kan? Banyak yang begitu. Nah, kenapa? Jawapannya karena dia tidak bersedia meninggalkan, menjauhkan sesuatu yang mengikat, menambat dia untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, itu. Okey. Dan katanya termasuk dan jauhkan diri dari manusia dan dari keinginan dunia atau akhirat. Nah, bukan keinginan dunia saja, termasuk akhirat. Nah, itu perlu dijauhkan. Apa maksud keinginan akhirat? Nah, kau mau bidadari, kau mau syurga, kau mau pahala, kau mau segala nikmat yang kau pikir, kau imajinasikan. Nah, kau mau semua itu. Nah, itu pun termasuk yang kau perlu jauhkan. Bersedia untuk jauhkan. Nah, kau datang belajar ke sini bukan kerana mau pahala kah, mau apakah? Aku belajar kerana Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu saja nanti jadinya. Kan? Nah, sampai-sampai kau lakukan ibadah bukan kerana orang itu, bukan kerana orang ini, bukan kerana mau Walid marah, bukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Kau lakukan kebaikan apapun nantinya kerana Allah Subhanahu wa taala, tidak kerana siapa-siapa pun. Nah, itu baru betul, kan? Barulah kita bilang apa tadi? Kita bilang akhirat. Keinginan dunia atau keinginan akhirat. Jauhkan keinginan dunia dan atau akhirat. Nah, akhirat yang kita bilang tadi, syurga. Kerana syurga, kerana pahala, kerana bidadari. Nah, doktrin syurga ini Walid ajar sudah kamu orang. Doktrin pahala. Hari ini ramai orang terlibat dengan doktrin pahala. Jadi buat kerana pahala. Maka akhirnya wujud manusia yang buat pahala pada bulan puasa saja. Betul kan? Nah, bulan puasa masing-masing berebut-rebut mau buat pahala. Habis bulan puasa tiada pahala sudah. Nah, itu yang terjadi. Walid pernah tinggal di sana, di Bukit Bayu sana. Nah, bulan puasa
bergaduh-gaduh buat. Bulan puasa, bergaduh. Bergaduh untuk buat moreh. Nah, ada orang yang dia mungkin duit banyak, dia kaya, dia mau buat moreh seorang-seorang dia saja. Dia tidak mau campur dengan orang. Tahu tak? Kan? Orang ini sebenarnya surau pun tidak pernah datang. Sembahyang berjamaah, sembahyang berjamaah pun tidak. Nah, menurut penduduk setempat, orang ini jenis tidak sembahyang. Tapi bila datang bulan puasa, dia mau buat moreh seorang-seorang dia. Nah, begitu. Jadi orang pun pergi bertanya, kenapa kau begini kita buat ramai? Dia bilang dia bukan ada pahala lain. Bilang dia hanya pahala semata-mata moreh itu saja. Jadi kalau orang lain menumpang buat moreh sama-sama, nanti dia pahala itu kurang. Dia mau pahala itu sepenuhnya. Mungkin dia mengandaikan pahala itu 100%. Kalau kita buat 5 orang share, berarti 100% dibahagi dengan 5. Mungkin dia perkiraannya begitu. Ya kan? Nah, akhirnya bergaduh, dia tidak mau. Dia pergi buat moreh di tempat lain. Kasih dia sorang-sorang saja. Kemudian dia merasakan bahwa satu malam itu dia dapat pahala. Mungkin ukurannya ada, Pak Walid pun tidak tahu. Mungkin pahalanya 10 kontena. Ukurannya kan? Nah, jadi dia mengandaikan 10 kontena sudah pahala. Nah, berarti ku tidak perlu sembahyang, ku tidak perlu apa-apa yang lain. Nah, nanti Ramadan nanti ku buat lagi more. Nah, 10 kontena lagi. Nah, diandaikan begitu. Itu doktrin pahala. Paham kan? Nah, sebab itu doktrin pahala adalah doktrin yang tidak benar. Para ulama telah berbincang tentang hal itu. Pada hakikatnya kita beribadah bukan kerana pahala, kita kerana Allah Subhanahu wa taala. Nah, perlu kita perbetulkan sehingga menjadi bahagian daripada pegangan kita. Pegangan dalam usuluddin bilang jazam, tempatnya di hati. Dalam fiqh bilang niat, tempatnya di hati. Dalam tasawuf bilang rasa, tempatnya di hati. Nah, menjadi pegangan hati kita. Atas nama apa sekalipun, bahawa yang kita lakukan adalah kerana Allah Subhanahu wa taala, bukan kerana dunia. Khususnya kan, ataupun kerana akhirat amnya, bukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Itu. Jadi jangan ada doktrin lain selain daripada kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan doktrin lain itu sama ada dunia maupun akhirat. Jelas kan? Agar kamu, katanya, agar kamu berjaya. Agar ai moga-moga. Agar ai moga-moga. Ini satu perjalanan kan. Kita belajar sudah kehidupan ini juga merupakan satu perjalanan. Ya, Walid harap kamu orang ada doktrin ini ya. Dan Walid tulis semula kepada yang tidak pernah mengikuti pengajian kita, nak Walid tulis semula ya. Nah, dari Allah kamu datang, kepada Allah kamu kembali. Nah, itu doktrinnya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu kan? Jadi kita datang dari Allah dan kita kena kembali kepada Allah. Hanya saja kembali kita kepada Allah mesti mengikut agama. Nah, begitu. Kembali kita kepada Allah mesti mengikut agama. Jika kita kembali kepada Allah tanpa mengikut agama, maka sia-sia. Kembali kita itu adalah sia-sia dan menyebabkan kita sengsara di hari akhirat kelak. Nah, berdasarkan kepada fakta Al-Quran. Al-Quran bilang begitu. Al-Quran menjelaskan kepada kita begitu. Okey. Jadi bilang agar moga-moga kamu berjaya. Kamu berjaya. Bersatu. Bilang bersatu. Nah, bersatu ini makna yang sangat syubhah ya. Kejap kita bincang. Dengan Allah dan hampir dengan Allah. Ayat ini terbalik ya. Jadi ayat sebenarnya ialah hampir dengan Allah. Hampir dan bersatu dengan Allah. Jadi kita tidak boleh ikut penterjemah keseluruhannya. Karena penterjemah bukan ahli dalam tasawuf, dia ahli dalam bahasa. Jadi terjemahannya itu
mungkin canggung saja dari segi pemaknaan, dari segi pemaknaan. Jadi ayatnya, agar moga-moga kamu berjaya bersatu, berjaya hampir dan bersatu dengannya. Nah begitu ayatnya, kasih betul. Hampir dulu, kemudian baru bersatu. Nah, jadi hampir pun syubhah, bersatu pun syubhah ayat. Perkataan itu sangat syubhah. Okey? Nah, boleh tulis supaya kamu orang nampak. Jadi ada dua perkataan di sana. Hampir yang kedua bersatu. Ayat ini boleh bilang syubhah ya, dua-dua perkataan ini. Nah, cuma kita menghilangkan syubhah itu dengan makna hampir, dengan makna diterima diri kita dan bersatu sempurna. Ini terkait dengan proses yang kita telah bincang sempurna hubungan dengan Allah. Nah, jadi pemaknaan itu penting supaya kita tidak syubha, nanti jadi Mu'tazilah kah, Qadariyah kah, Jabariyah kah. Nah, terkait makna saja. Silakan. Syubhah ini maksudnya keraguan. Boleh mendatangkan keraguan, mendatangkan syakwa sangka. Itulah, itu panggil syubhah dalam konteks pemaknaan yang kita sebut ni. Jadi bila sebut perkataan ni syubhah, contohnya kita bincang yang lepas-lepas, kita bincang hampir. Perkataan hampir itu sendiri, nah dia boleh jadi syubhah. Macam mana jadi syubhah? Dia jadi andaian-andaian yang kita takut salah. Contoh hampir dengan Allah. Kita nanti berada di depan Allah, bersila di depannya, berriba. Banyak lagi doktrin-doktrin salah ni. Kan? Paling banyak dalam Qadariyah. Benda-benda macam tu. Jadi memberi makna pada istilah-istilah syubhah ini dengan manusia, seolah-olah macam Tuhan ni macam kita. Seolah-olahnya begitu. Kan? Qadariyah, Mujassimah, Qadariyah, Jabariyah, Mujassimah, Mu'attilah, apa semua ni merupakan kemasukan dalam kelompok ni lah. Sebab tu kita tak boleh terima Wahbi, antaranya sebab tu lah. Dia meletakkan Allah punya tangan, bertangan. Jadi kan dia, walaupun dia bercakap tangan sesuai dengan Allah lah, tapi tangan lah, tapi sesuai dengan Allah. Cakap itu adalah syubhah. Pada kita ahli sunnah wal jamaah, cakap-cakap itu adalah syubhah. Ya kan? Tak usah duk declare Allah Ta'ala ada tangan. Kalaupun dia sebut yadullah, tangan Allah, Allah Ta'ala sebut, kita tukar kepada satu makna yang sesuai. Para ulama memaknakan dia dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Itu lebih reasonable daripada tangan. Sebab tangan ni adalah objek. Bila objek, manusia akan berimajinasi mencari objek itu. Ini di sinilah pandangan ahli sunnah wal jamaah menolak konsep apa nama kita sebut tadi, konsep jisim mujassimah kita sebutkan bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perkataan syubhah itu dalam konteks makna pemaknaan tadi adalah makna-makna yang jika kita tersalah, kita menyamakan Allah dengan makhluk. Itu kita tak mau. Kita nak jaga yang itulah. Ya. Makna ilmiah lah, makna ilmiah. Dan makna yang kita sebutkan ini adalah sebahagian daripada kesepakatan para ulama ahli sunnah wal jamaah dalam menjaga istilah-istilah hak ketuhanan. Jadi kita dalam keadaan apapun, kita sebut fakta ini adalah fakta usuluddin. Fakta ilmu tauhid, fakta usuluddin. Kita dalam keadaan apapun perlu menjaga sekurang-kurangnya 3 perkara. Hak Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jaga, jangan satu apa kita sebut? Tajsim, yang kedua tashbih, dan yang ketiga ta'til. Spelling macam mana? Ta'til. Pernah ajar kah? Boleh pernah ajar kah ini? Belum pernah kah?
Hampa pernah kan? Depa ni sini ada pernah. Jangan sekurang-kurangnya jangan ada 3 perkara. Tajsim, meletakkan Allah Subhanahu wa taala berjisim. Seperti kita, seperti makhluk. Tak, kalau tak macam kita pun, macam robot kah, macam Iron Man kah, macam Superman kah, Spiderman kah. Nah, itu contoh. Nah, itu tajsim. Meletakkan Allah Subhanahu wa taala mempunyai jisim seperti kita, seperti makhluk-makhluknya. Nah, itu salah. Nombor 2, tashbih. Jangan menyamakan Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk-makhluknya. Tak kiralah makhluk itu namanya apa, nama jin kah, nama malaikat kah, nama apa kah. Nah, tak boleh sama sekali. Kan? Dan yang ketiga, jangan ta'til. Ta'til ni dia lebih terkait dengan percakapan kita. Kan? Dia terkait dengan percakapan. Maksudnya kita bercakap dalam konteks seolah-olah Allah seperti kita. Jadi ta'til itu adalah perbuatan. Itu. Jangan. Jadi tashbih, tajsim, menjisimkan, tashbih, menyamakan. Ta'til ini lebih kepada perbuatan kita yang menunjukkan seperti Allah SWT seperti mana makhluk. Nah, ketiga-tiga ini syirik. Ketiga-tiga ini jika ada, maka itu syirik. Kenapa syirik? Kerana membatalkan ayat laisa kamislihi syai'. Ayat Allah SWT, laisa kamislihi syai'un. Itu ayat Quran ya. Laisa kamislihi bukan shin ya. Sa. Kamislihi syai'un. Wa huwas sami'un basir. Tidak seumpama Allah SWT segala sesuatu. Nah, segala sesuatu itu adalah makhluk. Nah, itu dalam konteks usuluddin. Saja kita sebut, mudah-mudahan kita dapat manfaat ilmu daripada sana. Okey, boleh nampak kah? Ingat ya. Kalau yang tak pernah belajar lagi, ini perlu diingat ya. Kalau mau kamu orang hafalin. Sekurang-kurangnya 3. Nanti kamu orang jumpa banyak lagi. Ketika kita belajar nanti, babnya, pada bahagiannya, pada partnya, banyak kita jumpa lagi. Kan? Tapi sekurang-kurangnya, untuk menyelamatkan diri kita daripada syirik kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pikiran, dengan perasaan, dengan perkataan kita, nah itu. Nah, jika tidak, kita syirik saja pada Allah Subhanahu wa taala. Kadang syirik dengan fikiran kita. Nah, mengandai-andaikan saja muka Allah Subhanahu wa taala macam mana. Kadang syirik dengan perasaan kita pun begitu juga. Nah, selanjutnya syirik dengan perbuatan kita, itu ta'til. Nah, faham kah? Okey. Nah, kita sebutkan agar moga-moga kamu berjaya. Nah, berjaya ini terjemahan daripada perkataan Al-Qur'annya adalah falaha qad aflahal mu'minun. Surah Al-Mu'minun itu, kan? Qad aflahal mu'minun. Aflaha, perkataan asal, perkataan aflaha, madinya adalah falaha. Falaha, telah berjaya. Kan? Falaha, falihun artinya telah berjaya. Falhan itu adalah masdar. Jadi agar moga-moga kamu berjaya. Nah, jadi rupanya istilah berjaya itu ada di dalam Al-Quran. Siapa yang berjaya? Yang berjaya itu orang-orang yang beriman. Nah, apa tanda kejayaan orang-orang yang beriman? Nah, kita belajar sudah. Ada 4 tanda. Orang-orang yang beriman, yang berjaya hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala ada 4 tanda. Nah, ingat itu. Boleh sebut semula saja. Mudah-mudahan kita dapat manfaat semuanya. Orang yang beriman itu satu hal. Sebab beriman itu umum kan? Nah, orang beriman yang berjaya itu hal lain. Tidak sama. Faham tak? Jadi beriman itu, kita katakan orang-orang Islam yang beriman, itu orang beriman, umum saja. Dan di kalangan orang-orang yang beriman yang umum itu ada yang berjaya. Nah, itu. Dan ada yang tidak berjaya. Nah, yang tidak berjaya itu mungkin saja nanti dia kembali jadi syirik dan sebagainya. Adapun yang berjaya itu ada 4 tandanya.
Jelas kan? Nah, baca. Siapa yang tahu baca? Mizi ahlinya. Kau saja yang paling alim dari kalangan kami, kau yang paling alim. Nah, jadi baca. Mana nota kau? Ada nota kau? Nah, baca. Kau mau baca satu-satu kah? Kau mau baca ayat Quran itu keseluruhannya kah? Terserah kau, bah. Kalau kau baca Quran, baca Taranum Bayati. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Begitu. Terus. Yang pertama kuat, bah. Suara jantan kau. Nah, yang pertama khusyuk dalam salat. Itu tanda berjayanya mukmin, berjaya sebagai orang beriman, orang beriman yang berjaya. Nah, sekiranya kau belum khusyuk dalam salatmu, nah kau sebenarnya tidak berjaya. Kalaupun kau rasakan berjaya, nah kau perasan saja. Perasan itu apa? Rasa dan perasaan yang salah itu perasan. Nah, banyak kita perasan saja kan. Perasaan bagus sudah, padahal solat pun tidak khusyuk. Nah, paham tak? Nah, terus. No, kau. Nah, yang kedua meninggalkan perkara-perkara yang lagha, yang sia-sia, yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu tanda yang kedua. Okey? Tanda yang kedua. Nah, tanda yang ketiga. Menjaga maruah dan harga diri. Tafsirannya panjang di sana. Menjaga maruah dan harga diri. Ini maruah pun tidak terjaga, harga diri pun tidak terjaga. Betul kan? Nah, ini terjadi di kalangan orang-orang sekarang. Mohon Allah Ta'ala lindungi kita saja. Maruah pun tidak terjaga, harga diri tidak terjaga. Nah, kalau maruah dan harga diri tidak terjaga, maka agama juga tidak terjaga. Nah, itu yang terjadi kan? Keadaan-keadaan seperti tidak bermaruah saja. Semalam boleh cakap sudah TikTok. Habis semua nenek-nenek, tok-wan, pakcik-pakcik, palung-palung. Semua nak TikTok. Naik semua kan? Kita tak tengok pun dia lalu kot telefon kita. Apa hal ni, benda apa pula ni? Rupanya tok-wan. Tok-tok dua bertiktok-tiktok ni. Aduh, pening. Mujur bah isteriku tidak bertiktok-tiktok. Kalau isteriku bertiktok-tiktok, aku menikah lain bah. Sumpah wallah aku menikah lain. Percayalah. Betul. Tapi kerana isteriku tidak bertiktok, maka aku takut mau menikah lain. Aku takut bini. Okey. Nah, berjaya ya, perkataan berjaya. Habis sudah kah? Ada lagi satu kan? Nah, lagi satu apa? Tidak kedekut, tidak bakhil. Betul kan? Nah, apa saja yang dia miliki, nah dia suka saja untuk berkongsi dengan orang-orang yang memerlukan. Begitu, Pak. Kan? Nah, itu tanda kejayaan orang mukmin. Nah, dari mana? Daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Surah apa? Surah Al-Mu'minun. Ayat berapa? Bermula daripada ayat pertama sehingga ayat ke-6. Nah, begitu. Bunyinya apa? Nah, baca bunyinya. Anjung baca bunyinya. Surah Al-Mu'minun. Nah, baca Anjung. Mudah-mudahan barakah majlis kita ini. Nah, Anjung tidak nampak yang kecil-kecil, pakai yang besar-besar tu. Yang jadi imam tu. Ini Anjung namanya. Kalau ada siapa yang ingin buat menantu boleh, Pak. Nah, santai-santai mengaji malam ini. Kau jangan selak lama sangat, Anjung. Baca.
Tak boleh baca bahasa Arab. Baca itu Al-Quran itu, surah Mukminun itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Nah, kau baca. Kau baca saja, ikut Walid baca apa? Jadi baca. Malu. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Itu nombor 1. Qad aflahal mu'minun. Sungguh berjaya, sungguh telah berjaya orang-orang yang beriman. Alladzina hum fi salatihim khashi'un, yaitu mereka-mereka yang mencapai khusyuk di dalam salat. Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun, dan mereka-mereka yang berjaya menjauhkan diri dari lagha, dari sesuatu yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah. Walladzina hum li furujihim hafizun, dan mereka-mereka yang berjaya memelihara, menjaga maruah dan harga diri mereka. Walladzina hum li furujihim hafizun walladzina hum lizzakati fa'ilun. Itu kan nomor 3 kan? Walladzina hum lizzakati fa'ilun, dan mereka-mereka yang secara mudahnya adalah menginfakkan, mengamalkan infak, sedekah, zakat dan sebagainya. Walladzina hum li furujihim hafizun, dan mereka-mereka yang memelihara maruah dan harga diri mereka. Illa ma malakat aymanuhum, melainkan apa yang dibenarkan terhadap isteri-isteri dan hamba-hamba mereka. Itu saja. Kan? Nah, itu tanda mukmin yang berjaya. Nah, sekiranya tidak ada 4 itu, maka sebenarnya kita tidak berjaya. Kalaupun rasa berjaya, nah sebenarnya kita perasan. Perasan apa maknanya, Fas? Ingat ya, perasaan itu maknanya rasa dan perasaan yang salah. Nah, sesungguhnya kita sangat-sangat membimbangi kita berada di posisi rasa dan perasaan yang salah. Fahamkah? Nah, itu yang berada pada kebanyakan orang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara kita daripada rasa dan perasaan yang salah. Nah, kerana rasa dan perasaan yang salah itulah bilang perasan. Boleh fahamkah? Okey. Jadi berjaya ya. Dan kita pun mau menjadi mukmin yang berjaya. Kita tidak mau menjadi mukmin yang gagal, rugi kita di dunia, rugi kita di akhirat. Nah, begitu. Okey. Jadi katanya antara kejayaan, antara berjaya dalam konteks yang sedang kita bincang adalah bersatu dengan Allah. Nah, kita tukar sudah tadi kan? Adalah hampir dan bersatu dengannya ai Allah. Nah, jadi kita tukar sudah maknanya hampir maknanya diterima diri kita, dan bersatu maknanya sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini menyelamatkan kita daripada makna syubhah tersebut. Nah, kita terselamat sudah. Nah, jika kita fikir makna hampir, nanti kita dengar begini, dengar begitu. Ada orang bilang makna hampir itu hampir dengan ilmu Allah, pun kita tidak faham macam mana hampir dengan ilmu Allah. Nah, nanti kita akan jadi keliru. Nah, supaya kita tidak keliru, kita ambil saja makna yang selamat. Makna yang sangat selamat pada pandangan ulama ahli sunnah wal jamaah adalah hampir dengan makna Allah menerima diri kita, dan apa tadi? Bersatu dengan makna sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Okey. Dan kemudian itu katanya, dan kemudian itu barulah kamu boleh mendapat apa yang kamu kehendaki inginkan. Dan kemudian itu, nah selepas hampir dan bersatu, nah Walid tidak mau kamu orang terpengaruh dengan istilah hampir dan bersatu. Nah, Walid lebih senang kita ikut makna yang telah kita sebutkan. Kan? Jadi, dan kemudian itu setelah dan kemudian itu
barulah kamu boleh mendapat apa yang kamu kehendaki. Dan kemudian itu, nah isim isyarah juga itu. Dan kemudian itu, apa? Setelah Allah terima diri dan setelah sempurna hubungan. Nah itu. Dan kemudian itu, nah ai-nya di sana ya. Kemudian itu isim isyarah, mesti ada faktanya. Itu, ini, begitu, begini, nah mesti ada faktanya. Nah, faktanya di situ adalah Allah terima diri mewakili makna hampir, sempurna hubungan dengan Allah mewakili makna bersatu. Barulah kamu boleh mendapat apa yang kamu kehendaki, inginkan. Nah, barulah ketika itu kita boleh dapat apa yang kita inginkan. Nah, kita inginkan apa? Para ahlilah inginkan apa? Mungkin ada beza kan di antara kita dengan para ahlillah. Nah, para ahlillah itu pun ada makam-makamnya, kita jelas sudah. Nah, para ahlillah yang makamnya salihin, yang makamnya siddiqin, yang makamnya syuhada. Dia inginkan apa? Nah, Walid sudah berdepan, ini pelajaran untuk Walid ya, berdepan dengan ahlillah. Walid paham dia adalah ahlillah. Yang dia tidak ingin pun emas yang banyak, penuh di bawah rumah. Dia tidak ingin. Paham tak? Nah, kalau bangkil berada di situ, bukan lagi ingin, tamak pun boleh jadi. Emas ada sudah, 3 guni sudah emas. Dia lagi tamak mau lagi kan. Nah, itu sebenarnya orang awam. Itu sebenarnya posisi-posisi makam-makam orang awam. Paham tak? Nah, begitu. Sebab itu, sisi lain orang awam dia berebut pahala. Dia bukan berebut redha Allah, dia berebut pahala. Itu sisi lain ya. Sisi kebaikan. Orang awam berebut syurga. Orang awam berebut mau bidadari. Orang awam berebut mau makan buah-buahan syurga dan sebagainya. Sebab itu kita perlu keluar daripada realiti sebagai orang awam. Nah, di sana perbincangan terkait dengan hal itu. Paham tak? Nah, kita perlu upgrade supaya rohaniah kita keluar daripada keadaan itu kepada keadaan yang lebih bagus, yang lebih benar, yang lebih betul. Nah, itu kan. Nah, keluar kita daripada posisi atau makam awam itu, keluar kepada tawabin. Nah, di sana kita mula meninggalkan keinginan-keinginan yang bukan-bukan itu tadi, kan? Nah, begitu maksudnya. Jadi bila kita sebut di sini, apapun yang kita inginkan setelah Allah menerima diri kita dan setelah kita bersatu, yang istilah sempurna hubungan dengan Allah, nah apapun yang kita inginkan, kau akan dapat begitu saja. Faham tak? Nah, sebab itu Walid tidak pelik. Nah, ini pelajaran dan ini maklumatnya. Mungkin orang awam di luar sana mungkin janggal. Nah, Walid tidak pelik, Pak. Walid lihat sudah. Nah, jadi pernah Walid cerita dengan kamu orang kan? Walid lihat sudah. Walid komplain. Ini orang Walid kenal dia, Pak. Pulang daripada belajar luar negara, pergi ziarah dia, teringat dia, hati teringat dia dulu. Ini orang panggil connection ya, connection hati, hubungan hati. Terus teringat dia, Pak. Walid balik berada di sini 3-4 hari, terus Walid pergi cari dia, ziarah dia. Dah lihat rumahnya pun macam dulu juga. Miskin, rumah macam orang miskin kan. Rumah dinding buluh-buluh yang dijalin tu panggil apa? Buluh lah, panggil buluh jalin lah. Itu kan, itu saja bah, rumah dinding begitu. Rumah pun macam mau runtuh saja. Buluh yang dianyam kan. Nah, Walid pun bising-bising komplain dia apa? Dengan penuh tidak beradabnya. Kerana Walid tidak tahu makamnya. Ketika itu Walid belum berinteraksi. Setelah 7 tahun terpisah, nah, tidak berinteraksi dengan dia. Nah, tidak berinteraksi panjang, paham tak? Terus-terus datang ziarah dia saja. Jadi bila keadaannya begitu, Walid komplain saja, Pak. Cemana Pak Tam ni begini. Dia bilang, ku ingat kau pulang mau mengajarku jadi lebih baik hubunganku dengan Allah. Rupanya mau mengajarku jadi syirik, dia bilang itu. Nah, Walid terpukul dengan ayatnya. Pulang malam itu, tidur pun tidak boleh lena. Fikir saja, kenapa dia bercakap Walid pulang mengajar dia jadi syirik. Nah, terfikir itu saja. Tidak sampai 2 hari, Pak. 1 hari lebih saja. Walid pergi pula rumah dia, terus. Naik motosikal saja, terus sampai rumah dia. Dengan tujuan mau tanya itu, mau berbincang tentang kenapa dia bilang Walid pulang mengajar dia syirik. Kenapa? Sedangkan Walid tidak bercakap apapun lagi.
Kan? Kepala Walid sibuk berfikir tentang itu. Nah, ketika itu sampainya petang, malam sudah lepas sembahyang maghrib. Sampai petang dia bilang, dia tanya mau makan ke? Ya mau makan apa? Dia bilang makan asam pedas. Kita masak asam pedas. Nah, dia bilang tahan taut dan tidak tahan taut, kita makan asam pedas, ikan ruan, ikan keli, ikan sawah itu kan. Nah, Walid sangat suka ikan-ikan itu. Jadi syok. Jadi Walid tengok dia lepas solat maghrib itu dia ambil apa umpan dia pakai pun tidak tahu tautnya ada. Nampak dia cakuk-cakuk, dia letaknya di pelantar rumahnya. Tahukah? Pelantar. Ya, pelantar rumah itu masuk di dalam paya. Bawahnya itu parit kan. Letak. Nah, Walid pun tidak peduli sembang, siap nasi makan, mau solat Isya, lepas solat Isya makan nasi. Memang asam pedas betul. Asam pedas campur dengan ubi kemili. Habis. Tak guna cakap, kan? Makan. Pagi besoknya lepas subuh. Malam Walid tidak sempat bersembang dengan dia lagi, mau bertanya tentang itu. Tentang soalan. Tidak sempat bersembang. Pagi besok lepas subuh. Menjadi kebiasaan, dia orang tidak tidur lepas subuh. Nah, itu salah satu keberkatan orang ini. Mereka tidak, anak-anaknya lepas subuh saja. Nah, baca Qurannya begitu, begini. Tidak ada yang tidur. Tapi kamu orang memang syok tidur lepas subuh kan. Dan memang tidur lepas subuh syok itu tidak dapat dinafikan. Nah, kerana syok itu Nabi larang kita. Kan? Kau tidak tidur lepas subuh kan Mimi kan? Kau tidak tidur lepas subuh kan? Bagus alhamdulillah. Okey. Jadi Walid pun tidak tidur lepas subuh. Jadi kerana tidak menyertai majlis dia orang baca Quran begitu begini, Walid turun senaman. Di bawah turun senaman, berjalan sampai ke pelantar tempat dia tahan taut semalam. Tahukah? Nah, Walid baru tertengok di bawah itu air setitik pun tidak ada. Bukan lagi air, tanah pun merkah, kemarau. Itu musim kemarau, kamu orang tahu kan? Panas saja, tanah pun merkah. Sawah pun tidak ada, bukan bilang tidak ada padi. Tanah pun merkah. Tapi dia tahan taut, dari situlah makannya ikan yang bikin asam pedas itu. Nah, Walid terfikir sudah, Masya Allah, apa makamnya orang ini? Apa kedudukannya orang ini di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Mataku melihat sendiri, dia tahan tautnya di situ. Taruh umpan, letak. Padahal setitik air pun tiada. Kering, kontang. Faham tak? Nah, itu Walid lihat. Jadi tidak apa. Selepas Walid tengok semua itu, Walid pun berfikir bahawa kedudukan orang ini. Lepas itu Walid boleh bersembang dengan dia. Lepas duha dan sebagainya nak bersembang. Walid tanya dia, kenapa? Dia bilang, Walid pulang mengajar dia syirik. Ya, dia bilang, aku berada dalam keadaan yang cukup tenang, cukup damai, cukup bahagia. Aku berada dalam keadaan rezeki yang tidak ada kesulitan apapun kepadaku. Walaupun aku menanam padi, walaupun aku menoreh getak. Nah, itu adalah rezeki yang memadai bagiku. Aku boleh bersedekah, aku boleh berinfak sesuai dengan apa yang ku ada. Nah, bilangnya. Jadi Walid tergamam sudah. Kan Walid pertikai dia. Nah, itu jawapan. Jadi kamu pulang-pulang bilang aku begitu, aku begini, tidakkah kamu cuba mengajarku menjadi syirik? Nah, terpukul Walid di situ. Nah, tapi Walid masih bertahan. Nah, ketika itu bukan mau membantah, tapi bertahan untuk melihat sejauh mana dia. Dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, dia bilang, kalau kau mau lihat apa yang ku ada, malam nanti kau tunggu. Nah, Walid pun tunggu sampai malam. Lepas solat Isya hujan turun. Dia ajak Walid turun. Di belakang rumahnya ada pokok buah. Kamu orang bilang buah apa, Sabah? Kita sini bostui lah. Bostul. Sabah ada bostul kah? Ha? Buah bulat-bulat masam tu. Nah, jika tidak tahu tidak apa-apa, buah sudah. Kan? Nah, dia bawa Walid di belakang, dilihat Allah menganugerahkan kepadaku tanpa aku meminta, tanpa aku pohon, tanpa Allah menganugerahkan kepadaku emas. Kau mau lihat? Ya, aku mau lihat.
Dia buka tiba-tiba daun tu, daun apa? Daun-daun pokok stul ni kan daun banyak. Terbuka saja semua daun-daun itu, terbuka semua jadi seperti satu kawasan. Nah, dia bilang lihat. Walid lihat memang emas betul. Ketul-ketul emas saja. Tempat Walid pijak itu pun ketul emas. Tahu tak? Nah, Walid bilang, kenapa Patam tak jangan? Yang Allah bagi kepada aku itu memadai sudah. Nah, ambil bekasi orang lain, bukan untuk orang lain, ini untukku, bilang. Walid perlahan-lahan ambil sikit, masuk dalam poket ketul. Ketika dia tidak tengok, Walid taruh dalam poket. Dia bilang sambil dia berjalan, kau letak balik, itu bukan kau punya. Walid pun perlahan letak balik. Berjalan ikut dia dari belakang, tiba-tiba tertutup semula daun-daun. Sama ada kamu orang boleh terima atau tidak boleh terima. Nah, Walid melihat sudah kejadian itu. Dan Walid percaya. Sebab itu para awliya Allah Subhanahu wa taala, jika mereka mau daripada dunia ini, mereka adalah orang yang terkaya. Paham tak? Para orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, jika mereka mau kaya benda, tidak ada siapa pun dapat menandingi mereka. Para aulia Allah SWT, orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah SWT. Kenapa? Nah, kita belajar sudah. Kerana seluruh makhluk tunduk kepada mereka, berkhidmat kepada mereka dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Betulkah? Nah, baca balik syarahan yang keberapa sekejap, lihat. Lihat muka surat 49. Sekejap, betulkah? Ya, muka surat 49. Betul. Dan dari mana kita jumpa lagi kan? Baru-baru ni pun kita ada berjumpa syarahan 47 kalau tidak silap. Syarahan yang ke-47 kalau tidak silap. 47 ke 46. Dengan taatlah kepada Allah, patuhlah kepada Allah. Sehingga kita katakan jadi kepada sesuatu jadi. Kan? Nah, jadi cari sendiri. Tapi sekurang-kurangnya kamu orang berjumpa dengan ayat dengan muka surat 49. Syarahan yang ke-13. Jadi kamu orang baca syarahan yang ke-13. Di sana ada tentang apa? Tentang Allah Subhanahu wa taala akan melimpahkan kepada orang-orang yang sempurna hubungan dengannya. Istilah kita bilang kekuasaan. Nah, terjemahannya adalah keupayaan untuk menjadikan sesuatu sesuai dengannya. Fahamkah? Nah, Walid lihat banyak sudah. Jadi, kalau kamu orang boleh faham apa yang Walid cerita, nah fahamlah. Seluruh makhluk berkhidmat kepadanya dan tidak ada kepayahan apapun kepadanya. Hanya saja dia menjaga rahsia Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia senang dengan keadaan sebegitu. Dia tidak akan berlebih-lebih. Fahamkah? Nah, kerana makamnya, kerana posisinya, kerana keadaannya. Nah, jika kita berada di keadaan itu, nah kita akan berpoya-poya, betul kan? Nah, emas banyak, kita jual, kita beli kapal. Kan? Jual, kita buat itu, kita buat ini, akhirnya kita jadi gila. Sorang-sorang. Kan? Faham tak? Okey. Nah, itu kita terjemahkan ayat itu tadi. Apa? Dan barulah kamu boleh mendapat apa yang kamu kehendaki, inginkan. Itu. Kan? Nah, siapa yang Walid cerita tadi? Nah, apa yang dia inginkan? Sampai dia tidak inginkan apapun sudah. Faham tak? Nah. Padahal jika dia inginkan, tertunai. Kenapa? Nah, emas itu pun berada di sisinya. Faham tak? Kalau dia inginkan, apapun yang dia inginkan, nescaya tertunai. Tapi ketika itu dia sudah tidak mempunyai keinginan seperti yang kita inginkan sekarang. Ini posisi kita, maka kita punya macam-macam keinginan. Nah, dia punya keinginan apa? Dia punya keinginan cukuplah Allah menerima dirinya. Cukuplah sempurna hubungannya dengan Allah. Cukuplah dia berbahagia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu keinginannya. Faham tak? Maka mata benda dunia tidak memberi kesan apapun kepada dia.
Nah, hal ini tidak pelik, Pak. Para sahabat Nabi berlaku, Nabi SAW sendiri berlaku, para sahabat Nabi berlaku hal yang sama. Nah, kita riwayat sudah kisah Abu Bakar ketika Rasulullah SAW membunyikan seruan perang. Nah, kalau tidak silap boleh perang apa? Perang Khandak ke perang apa? Lupa. Nah, sampai-sampai siapa yang mau menginfakkan silakan, karena kita akan mengumpulkan keperluan untuk perang dan sebagainya. Nah, Abu Bakar pulang terus berjumpa dengan khadamnya. Apa saja yang ada di gudang kita serahkan. Nah, bilangnya semua sekali? Ya, semua sekali. Nah, perkara itu sampai kepada pengetahuan Rasulullah SAW. Nah, Rasulullah lantas datang berjumpa. Wahai sahabat, wahai bapak mertuaku dan segalanya. Ku dengar kau telah menyerahkan apa saja yang kau ada. Nah, kalau demikian, apa yang tinggal untukmu? Nah, bilang Abu Bakar Siddiq, memadailah tinggal untukku Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, berarti mereka tidak inginkan apapun. Cukup Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Nah, itu posisi mereka. Nah, jika kita macam-macam kita inginkan, betul kan? Nah, kalau pakai yang make up itu, lipstick itu, tidak mau yang cap ayam itu. Mau yang cap gajah, betul kan? Nah, ada sudah hitam, merah, biru, pink, kuning Jul bilang tadi. Kuning ada, macam-macam color kamu orang ada. Nah, itu saja, belum hal-hal yang lain. Nah, betul kan? Nah, itu. Okey. Itulah maksudnya. Barulah kamu boleh mendapat apa yang kamu kehendaki, inginkan. Nah, sekarang kita boleh dapatkah apa yang kita inginkan? Iya, kita boleh dapat, tapi belum tentu menyebabkan kita selamat dengan apa yang kita dapat. Bahkan banyak kemudaratan yang kita dapat sekarang ini, yang kita inginkan, yang kita dapat sekarang ini, banyak membawa kemudaratan daripada kemanfaatan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu. Kita dapat telefon, mudarat kita dengan telefon. Dapat duit, mudarat kita dengan duit. Dapat awek, mudarat dengan awek. Nah, itu cerita awek. Kan? Dapat motor, mudarat dengan motor. Nah, buktinya si rantau. Mudarat sudah akan rantau kan? Nah. Dapat kereta, mudarat dengan kereta. Nah, mudarat saja. Kamu orang pula dapat lipstik, mudarat dengan lipstik. Asyik duduk depan cermin saja. Cantik kah? Cantik kah? Cantik kah? Apa? Mau cantik macam mana? Macam Cina tanam sayur saja kamu orang. Jadi jangan bercantik-cantik di sini, ha. Nah, lagi kamu orang bercantik-cantik boleh bilang Cina tanam sayur. Tahu tak? Kamu yang tanam sayur tahu tak? Macam itu saja, Pak. Kau marah. Kau marah, Faz. Nah, kalau kau marah boleh tidak kasih kau itu apa? Lipstick yang. Faham ke? Nah, okey. Kamu akan diberi kemuliaan. Kamu akan diberi kemuliaan. Nah, apabila kita bersatu, apabila kita kita pakai makna tadi, apabila kita diterima, diri kita diterima oleh Allah dan sempurna hubungan dengan Allah, nah, kita akan mendapat apa yang kita inginkan. Kamu akan diberi kemuliaan. Nah, itu satu lagi. Kamu akan diberi kemuliaan. Kemuliaan itu terjemahan. Istilah Arabnya adalah karamah. Nah, itu. Kamu akan diberi kemuliaan, karamah. Nah, dalam jadual maqamat ada sudah boleh belajar semua orang. Ha? Nah, ini untuk orang yang belum belajar lagi. Kami belajar di sini ya. Kami belajar sudah di sini. Ini adalah pelajaran-pelajaran jenis-jenis yang tidak diajar di mana-mana pun. Cara ini ya, bentuk ini ya. Satu, dua, tiga. Okey. Satu, dua di sini, satu, dua di sini, satu, dua, tiga di sini, satu di sini.
dan terakhir maqam al-mahmudah. Nah, 1, 2, 3, 4 posisi, 4 keadaan ya. Nah, di sini himmah, di sini izzah, di sini karamah, dan di sini mukjizat. Nah, ini dia punya jadual ilmiah ya, jadual secara ilmu memahami konsep maqamat. Nah, di sini duduknya baginda Nabi SAW. Dibilang maqam al-mahmudah di sini. Bawah maqam al-mahmudah di sini anbiya. Anbiya ya. Di sini anbiya. Bawah anbiya ada siddiqin. Siddiqin, syuhada, ini semua istilah Al-Quran. Salihin. Bawah salihin muqarrabin. Bawah muqarrabin muhafizin. Bawah muhafizin tawabin. Bawah tawabin awam. Nah, ini disebut maqamat. Kan? Dan kita sebagai umat baginda Nabi SAW hanya setakat ini saja. Tidak ada orang yang boleh menjadi anbiya. Tiba-tiba bangkil bilang aku sampai makam anbiya sudah. Kita tangkap bangkil, masuk dalam bumi, kita buang dalam sungai. Kan? Atau tiba-tiba Fas bilang aku sampai makam anbiya sudah. Kita tangkap Fas, masuk dalam bumi, masuk batu, kita pergi buang tengah laut. Tidak ada yang akan sampai ke posisi ini. Nah, tetapi terbuka untuk sampai kepada posisi-posisi yang di bawah. Terbuka. Nah, jadi pertanyaan, kita sebutkan tadi kemuliaan. Istilahnya kita sebut adalah kemuliaan. Karamah. Dalam bahasa Arab bilang karamah. Terjemahan kita adalah kemuliaan. Di posisi mana kemuliaan itu Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan? Nah, 3 posisi saja. Siddiq, salihin, syuhada, siddiqin. Nah, posisi ini saja yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala karamah, kemuliaan. Sedangkan posisi ini adalah orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jelaskah? Nah, okey. Kemudian kita ada lagi 3 posisi di bawah. 4 posisi di bawah bilang asfal. Yang ini nafsu, yang ini iblis, yang ini syirkah, dan yang ini kafir. Nah, pastikan diri kita jangan berada di posisi di bawah ini, kerana kita akan menderita di dunia menderita, di akhirat pun menderita. Nah, ringkasnya begitu. Dunia menderita. Hidup susah, begitu, begini, tertekan begitu, tertekan begini, stres begitu, stres begini. Macam-macam terjadi kepada kita. Susah di dunia. Dan apalagi di hari akhirat kelak lebih-lebih lagi susah. Nah, itu. Nah, jelaskah? Okey, jadi terkait dengan istilah kemuliaan, apa? Karamah. Kamu airkan dengan karamah supaya tidak lari dengan kita punya dasar. Jadi kamu akan diberi kemuliaan karamah dan ketinggian pangkat di sisi Allah. Nah, ketinggian pangkat itu apa? Maqam. Jelas sudah. Ya kan? Ketinggian pangkat itu adalah maqam. Jadi kalau kita bilang ketinggian, nah apa maksud ketinggian? Nah, posisi yang kita bilang tadi, salihin, syuhada, siddiqin, nah itu posisi ketinggian. Jelas ke? Nah, itu. Nah, sepatutnya kita semua berusaha ke arah itu, seperti itu. Ya kan? Nah, kita sebut sudah semalam, Allah mau kita jadi apa? Allah mau kita jadi wali. Dengan fahaman yang betul, jangan fahaman yang salah. Kalau fahaman yang salah itu Allah mau kita jadi wali, nah nanti kita boleh jalan atas air. Nah, itu fahaman yang salah. Allah mau kita jadi wali dengan makna sempurna hubungan dengannya. Kenapa? Implikasinya Allah akan menganugerahkan kepada kita karamah. Allah akan menganugerahkan kepada kita kemuliaan-kemuliaan.
Kemuliaan bagaimana? Nah, itu yang Walid sebutkan tadi. Antaranya ialah makhluk yang lain berkhidmat kepada kita. Seperti mana contoh Walid cerita seorang hamba Allah tadi, gitu kan? Nah, makhluk berkhidmat kepada dia. Dia mau makan ikan haruan, dia mau makan ikan keli, dia mau makan ikan puyuh kerana mau menjamu tetamunya. Tetamunya adalah Walid. Nah, tahan taut saja di pelantarnya. Air setitik pun tidak ada, tapi ikan haruan yang makan, ikan keli yang makan tautnya, dan Walid makan ikan haruan dan ikan keli itu. Faham tak? Faham tak? Nah, itu merujuk kepada makhluk berkhidmat kepadanya. Berbanding kita yang makhluk tidak khidmat ini, kejar lepas kejar, kejar lepas kejar, kejar. Lepas kejar, kejar, lepas kejar, kejar. Letih kejar kan? Nah. Akhirnya lepas kejar-kejar, lepas tu gagal, lepas kejar lagi, gagal lagi, kejar lagi, gagal lagi. Nah, ini yang terjadi kepada kita. Faham tak? Dalam arti kata lain, kita menghadapi kepayahan di dunia dan kita takut juga menghadapi kepayahan di hari akhirat kelak. Fahamkah? Nah, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi petunjuk kepada kita. Mudah-mudahan kita nantinya sampai sampai kedudukan. Nah, kedudukan itu satu hal, Pak. Yang penting Allah SWT terima diri kita, Pak. Kan? Allah Subhanahu wa taala terima diri kita sebagai tanda hampir kita dengan Allah. Nah, mudah-mudahan juga kita sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bishawabihi aw kama qala. Ada soalan Walid perlu jawabkan, silakan. Ya. Perlukah kita fikir makam-makam ni? Tak perlu, tak perlu. Ini adalah maklumat, ini adalah ilmu. Itu saja. Jadi yang kita perlu fikir, hubungan kita dengan Allah jauh ke dekat, itu saja. Allah terima kita ke dekat, itu saja. Makam-makam ni tak perlu fikir. Allah akan angkat kita naik, cuma dia menjadi maklumat. Jadi kita tahu nantinya kita berada di posisi mana. Kita boleh jaga. Kalau kita tak tahu kita berada di posisi sana, kita mungkin main hentam kromo macam tu saja. Di situ kita lebih terdedah kepada bahaya-bahaya yang boleh merosakkan perjalanan kita tu. Begitu maksudnya. Kita tahu kita tak ada rotek. Kita tahu kita tak ada insurans, tak ada rotek. Kereta pun yang di Pertuan Agong. Jangan duk lalulah korok blok. Macam itulah maksud kiasan dia kan. Lalulah jalan lain. Itulah maksud. Apabila kita tahu dia punya perjalanan dia, berarti kita jauh lebih selamat daripada kita tidak tahu perjalanan. Begitu saja. Kan? Itu yang kita maksudkan maklumat. Okey. Wallah. Nah, soalan lain? Ada soalan kah? Ada soalan kah? Tiada. Sila tiada soalan. Sofia, kau ada soalan? Orang kedekut dengan soalan. Sikit hari lagi Walid kedekut dengan jawapan. Mau jawab saja RM3 ku charge. 10 soalan RM30 kaya malam ini ku. Ya. Berapa persen lah boleh sampai ke situ fikir. Nah kan? Tak apa. Okey, kita setuju. Katakan kita setuju. Berfikir tentang cantik ini gambaran kepada hebatnya Allah SWT. Kita setuju. Tapi berapa persen agaknya yang berfikir lagu tu? Saya bercakap tentang teori psikologi, kita katakan dalam konteks modern, teori psikologi. Manusia ni dia bukan fikir cantik itu kait dengan Allah. Dia fikir cantik itu dengan diri dia sendiri saja. Itu permasalahannya. Kan? Kerana manusia bila dia berfikir cantik itu terkait dengan Allah, apa yang ada kat dia tu cantik dah, memadai dah. Hidung Herod pun alhamdulillah cantik. Kan? Tapi yang duk pi kunah, merah, biru, kuning, ini semuanya dia bukan percaya kat Allah Taala, dia percaya kat dia mencantikkan diri dia. Itu isu dia. Tak cukup. Tak kena. Boleh faham dia tu konsep tu kan?
Jadi apa peliknya kalau dia pandai mewujudkan apa kita sebut baru ni, cinta Islami. Dia pandai create, kan? They always create sesuatu yang konon nak kaitkan dengan agama, tapi sebenarnya itulah bahaya. Hari ini macam tu, generasi sekarang ni dia macam tu. Dia nak create sesuatu yang tak ada pasal pun. Dia berbahaya lah, dia berada dalam keadaan berbahaya. Satu sisi mempermainkan agama, sisi lain pula punca kepada buruknya agama pada diri, kan? Itu. Kita takut benda-benda macam tu lah. Okey, tiada soalan sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.